Nyob zoo kuv cov kwv tij saum huab saum cua los puas yog saum YouTube. Zoo sab tau ntsib mej na, hnub no yog vas thib 13 lub 10 hli xyoo 2020. Kuv yuav tuaj tham pem saum huab saum cua no, kuv yuav tham txug tas peb cov Moob Nplog yam no yav tag lug lub sij hawm twg peb nyam dlaab tsi, lug txug ncua rau lub sij hawm no peb ho nyam dlaab tsi. Yog li ntawd kuv yuav lug tham rua mej noog. Xyoo 1983 txug nplua rua 1988, peb cov Moob Nplog nyam cov tsig es saab ciag tsig, nwg ua yog puab hu ua tas qham peb caug no na. Qham peb caug no mas txhais tau has tas nwg dlaav le ib dlus hab ib noog na. Ho ib dlus no ces 20 xaas tis los, ces ib noog no ces 10 ntxiv ces 30 no na. Txhais tau tas 30 xaas tis. Cov uas ciag tsig 30 xaas tis no mas moog thaum twg ces sua cov uas ntsoj hab cov moog aav mas nchu pa lug. Yog cov puj qab coj me nyuam moog nyuam qhuav txu saum zeg lug ces xaa ua nwg cov me nyuam qab quaj cib cob lug na kwv tij. Lub sij hawm ntawd na mas tsau ib txhais khau khab hab tej txha tes tsau cov khau log tsheb no na kwv tij. Cov khau log tsheb muab coj lug hlais ua xaim khau, peb xij hu tas khau log tsheb los yog khau dlais no na, peb hu li ntawd. Ces tsau cov khau ntawd los yog khau khab, khau teb los yog khau khab ntawd, ces naav cov tsig qham 30 na, cov tsig 30 xaas tis ntawd. Ces moog ces me nyuam qab quaj cib cib cob cob ntag lauj kwv tij, nchu pa lug, ho nyam nyam naav tsho dlawb hab. Cov txiv neej yawg laug los naav cov qham tsig 30 xaas tis ntawd hab, naav tsho dlawb hab na, tsau khau khab los yog tsau khau dlais, cov khau log tsheb ntawd. Lub sij hawm ntawd na, hab dhau qhov ntawd ces nyam cov thev na, peb cov thev noog cov yam no tsoj maab ua ib txuj xuv me me aiv le, tus luaj le tus tsawg ne, ntev ntev es muab kauv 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 ib pob na, es noog ces nws kauv rov qaab tod, rov qaab noog, muab tig saab tod ces noog rov qaab kauv saab tod na. Ces nyam noog cov phees, cov nkauj npib nais no na, hab cov nkauj Maiv Choo, thaum kuv pob dleeg koj, kuv lub sab quaj dli, ntshai tsaam ces koj tsis hlub kuv. Nyam nyam cov phees no na, lub sij hawm ntawd na, mas tsis paub has tus laug tus hluas kwv cov thev ob lub speaker luj tsis luj muab tso saum xwb pwg ces yog tso cov me nyuam muaj xyaa xyoo los yog rau xyoo ntawd ces ua cov me nyuam ntawd saav dluav na, lub thev nyav mos ntawd na. Lub sij hawm ntawd cov thev ntawd yog luag qhov twg lug? Cov thev ntawd mas ntsov tshaj plawg no mas yog cov kwv tij Moob nyob Meskas xa lug na. Mas leej twg muaj ib lub thev ntawd mas npaum nkaus li muaj ib lub xyaa plaub xyaa, hab npaum nkaus muaj li ib lub Fortuner los puas yog ib lub Revo tshab tshab 2018 2019 ntawd, npaum li ntawd kwv tij os. Mas cov thev puab xa rua Meskas lug ntawd mas tuaj co luj luj hab nyav nyav hab muaj ob lub lam ob lub speaker rua ob tog, ces dlaim kab xev ntawd nyob rua ntsuab ntsab, ces cov nkauj Maiv Choo hab cov nkauj Vib Nais ces puv nkaus ntawd. Ces lub sij hawm mus tham hluas nkauj ces tso lub suab ntawd kawg nkaus, ces xa ua nwg luam tej pob ntseg laag taag. Ua li ntawd khaav tau has tas ua rua yug muaj hab hluas nkauj nyam yug. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd leej twg muaj ib lub thev li ntawd, hluas nkauj nyam kawg nkaus na kwv tij. Nqa lub thev moog xwb ces koj tsis zoo nraug los hluas nkauj cia li khawm koj li lawm. Vim yog tas nyam lub thev heev, khua sab ces tsis muaj dab tsi noog ces noog lub thev na kwv tij na. Hab lub sij hawm ntawd yog koj muaj ib lub thev ntawd mas puab muab koj saib zoo nkaus huab tais na. Yog kuv ib tug kwv tij nyob Meskas xa rua kuv ces, kuv ces yog moog nkaus huab tais. Puab tau ib dlaim kav xev, cov kwv tij tim ub xab lug ces puab tuaj qev koj lub thev ntawd ces puab tseem nqa nyaj tuaj pub rau koj hab na. Mus nkaus koj yog ib tug yam no YouTube ntag, lub sij hawm ntawd na, koj ntsov mus nkaus koj nyob ib tug le koom lug puab cov tau yam no my friend yam no YouTube ntau ntau ntawd na, hab tau cov view ntau ntau ntawd ntag, muaj koob nrov npe npaum ntawd. Tham hluas nkauj los tseem muaj ib txuj phuam khi rau lub thev ntawd hab. Kuv tub pum me tso tso ib co dluab nyob rau huv YouTube, cov tub hluas nqa cov thev luj luj ntawd no, muaj ib txuj phuam khi ntawm lub tus teg lub thev ntawd, ces naav lub tsig qham 30 kuv has ntawd, ces tsau khau teb los yog tsau khau khab los yog tsau khau dlais los yog khau log tsheb ntawd, ces naav lub tsho dlawb ces ntsis plaub hau twb tsis yog muaj cov tshuaj ntsis kom nplaum, xuas dlej txag los ntsis, muab tub dlej ntsis ces lub zuag ces muab tshais nab tsho na kwv tij. Lub zuag no ces muab tshais nab tsho, yuav los muaj tus txhuam nav coj los tshais nab tsho. Lub sij hawm ntawd cov Hmoob Nplog yam no ntsov lub sij hawm ntawd na. Dlhau qhov ntawd lawm, xyoo 88 txug ntua xyoo 96 na, 88 txug 96 ntawd, luag mus ntsov cov tsheb bicycle los puas yog lub tsheb kauj vab na, hab ntsov rau lub koob thaij dluab. Lub koob thaij dluab lub sij hawm thaum ntawd mas tsis yog cov koob es thaij es yuav siv memory na. Cov koob ntawd mas koj mus yuav ib pob es cov film coj lug mus ntsaws rau huv, nws muaj 36 ntsawb hab muaj 24 ntsawb. Koj ntsaws rau koj thaij ces nws txav cov dluab no lawm ces dlaim cov film ntawd nws taag ib lub zug lawm. Ces thaum taag ib pob li ntawd ces koj coj mus ntxuav nraag lab, coj mus ntxuav nraag lab ces tau li 24 hab 36 pob, 36 pob los 36 ntsawb ntawd. Lub sij hawm ntawd ntsov li kuv has ntawd na, xyoo 96, 88 txug ntua 96, ntsov cov yam no tsheb kauj vab hab cov koob thaij ntawd. Lub thev los tseem ntsov hab, ib nyuag ntaug zog lawm, ntsov rau lub tsheb kauj vab hab lub koob thaij dluab es film es kuv has ntawd. Muaj ob yam no ces hluas nkauj ces koj noj tuag nthi. Ib tug tuav koj teg, ib tug tuav koj taw, ib tug tseem tuaj tom xub nlag, ib tug tseem tuaj tom pob tw hab, npaum li ntawd na. Lub sij hawm ntawd cov tsig qham 30 tsis muaj, puab tsis nyam lawm, puab lug nyam naav cov tsig yam no tsig li 20 ntawd lawm xwb, 20 xaa ntawd lawm xwb los yog ib dlus ntawd lawm xwb na. Tab sis naav cov nthoom nthoom heev os, tseem naav cov nthoom nthoom peg ncej puab lug, tab sis lub ceg tsis yau lawm. Muaj ib lub tsheb kauj vab ntawd, ib lub bicycle ntawd mas maum nkaus li koj muaj ib lub xyaa plaub xyaa, hab koj muaj ib lub Revo hab ib lub yam no Fortuner, npaum li ntawd na kwv tij na. Tseem muaj lub koob thaij dluab es film, ntsuab film ib pob ib pob rau huv dlai ntawm xub nlag hab, mas zoo nraug tshaj plaws. Mus txug twg ces puab saib koj ces zoo nkaus li koj yog yam no cov nom puab xaav pe hawm koj nkaus xwb. Lub sij hawm ntawd hluas nkauj ces ua dlaj ua dlais koj, xaav ua los yeej tau ua, tsis xaav ua los yeej tau ua. Lub sij hawm ntawd na kwv tij, dhau ntawd lawm, xyoo 96 txug ntua xyoo 2000 na, xyoo 96 txug ntua xyoo 2000, lug mus ntsov rau cov tsheb, lug mus ntsov rau cov tsheb yam no motorcycle es puab hu ua Tena hab yam no Viva hab yam no Cresta. Lug mus ntsov rau cov motorcycle hab lug mus ntsov cov koob thaij dluab digital na, cov koob thaij dluab digital ne ntsuab lub, ntsuab memory rau huv, lug ntsov rau lub sij hawm ntawd na. Tam sim no cov digital ntawd los tseem ntsov rau tam sim no hab os. Mas lub sij hawm ntawd leej twg muaj ib lub motorcycle Cresta hab Viva hab Tena, cov no ces maum nkaus koj muaj ib lub xyaa plaub xyaa hab koj muaj ib lub npaum nkaus koj muaj ib lub Fortuner hab muaj ib lub Livo 2018, hab npaum nkaus koj muaj ib lub tsev peb tshooj zoo nkauj kawg nkaus. Thaum ntawd hnav khaub dluag ces pib hnav li Nplog tsawv tsawv lawm hab, tsis nyiam hnav cov tsig tsig luj luj lawm, hnav cov tsig tsig 20 hab 18 ntawd lawm, tab sis kuj tseem hnav nthoom tsawv tsawv rua yug lub cev hab na kwv tij na. Hab lub sij hawm thaum ntawd cov ntxhais los tsis tshua nyiam hnav tsig os, puab nyiam hnav tab hab xwb. Mas lub sij hawm ntawd zoo li ntawd. Dhau ntawd lawm, xyoo 2000 txug ntua 2019, ces lug nrov rau tsheb, lug nrov rau cov tsheb Vigo, nrov rau Vigo hab tsheb yam no van, tsheb van rau tsheb Vigo cov no. Txug ntua xyoo 2019 ntawd, 18 ntawd, nrov rau cov Vigo, Livo, lug rau tsheb van, Hiace cov no, hab lug mus nrov cov koob thaij, koob thaij duab yam no Canon, ntswj moog ntswj lug, tsub moog tsub lug hab mus nrov rau cov koob thaij video Sonic, Sona cov ntawd, hab lug mus nrov rau xov tooj, nrov rau xov tooj Nokia lauj, Samsung lauj, lug nrov rau cov xov tooj no. Leej twg muaj xov tooj hab muaj yam no tsheb ces tham hluas nkauj ces tuag nthi na. Xyoo 2000 txug rau xyoo 2019 ces nrov los cov no heev na. Thev ntsag lawm, tsis muaj thev noog lawm, puab tsis nyam lawm. Koob thaij duab, cov koob thaij duab es siv cov film ntawd los puab tsis nyam lawm, puab lug nyam cov ntsuab memory lawm xwb. Hab lug mus nrov heev heev ces lug mus nrov rau cov xov tooj 2019 rau 20 ces nrov nrov heev ces yog cov xov tooj iPhone, xov tooj iPhone hab cov koob thaij video Sony na. Nrov li no lawm hab nrov Livo, Fortuner, hab yam no cov tsheb Hiace lub sij hawm tam sim no na. Npaum koj muaj ib lub tsheb Fortuner los yog muaj ib lub tsheb Livo ces npaum koj muaj xyaa plaub xyaa nyob rau Nplog teb os kwv tij os. Kuv tsis hais mej lub teb chaws mej os. Tsis paub tias xyoo 2019 los txug ncua rau xyoo 2025, seb peb tseem yuav nyam dlaab tsi ntxiv. Es kuv mam li coj lug tham rau mej mloog, peb yuav nyam dlaab tsi tom ntej no na kwv tij. Es kuv lug tham pem has txug peb Moob Nplog nyam na, hab lug nrov rau lub sij hawm no ces pib nrov rau YouTube lauj, Facebook lauj, cov no yog vim yog lug nram lub xov tooj lug hab xwb. Vim yog muaj lub xov tooj zoo ces hab lug nrov cov no hab xwb, yog tsis muaj xov tooj ces no tsis nrov hab no na kwv tij. Es kuv lug tham los rau mej mloog xwb, yam twg yog txhuv mej lawm los thov txim, ho yam twg yog los peb ho khaws no. Kuv tham peb Moob Nplog lub sij hawm thaum kuv xeev xwm kuv paub es nyam dlaab tsi dlaab tsi lug txug hnub no na kwv tij na. Yam khoom peb nyam tam sim no lub sij hawm no ces yog iPhone hab koob thaij video Sony, free, yam no brother, free of fare los yog Ntxawg Xyooj cov hab cov tsheb Livo, Fortuner es txug peb plaub caug phav dollar tam sim no na. Muaj cov no ces noj hluas nkauj tuag nthi na kwv tij. Es zoo sab tau ntsib mej, kuv lug ntsib mej no xwb, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tus. Es mej mus tshawj los kom mus kaj mus huv, tsis txhob mus xuas luag tej quas puj, tsis txhob mus xuas luag tej nyab, tsis txhob mus xuas yus ncaj yus tej nkauj tej muag, hab pum luag tej quas puj zoo nkauj pob tw luj ncej qaab dlawb los tsis txhob muab lub qhov muag saib saib luag tej quas puj ua rau yus qes cej dlaab tag. Es Vaajtswv hab le muab koob muab moov rau koj, coj koj mus nyob rau lub ntuj ceeb tsheej, koj tsis mus poob rau ntuj tawg teb kub nyab teb kub nyoos. Es nyob zoo koj no kwv tij, sib ntsib dua.